subscribe mai ki heʻetau channel. Hoko atu pē ʻetau talanoa ki he ʻuhinga ko ē ʻo e falala ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea heni ki he ngaahi fakataipe, pe ko e ngaahi faʻifaʻitakiʻanga fakatohitapu ʻo e faingataʻa ko ē ʻo e pole ke tau falala ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Faingofua ange ʻeku lea ʻaki e falala ʻOtua. Faingofua ange hoʻo fanongo ki ai ʻi hono fai. He ko e meʻa ko e ʻuluaki meʻa, ko e uho ʻo e angahala ʻi heʻetau moʻui, ko e taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ko e ngaahi pole eni ko ē ʻo e falala ʻOtua. Ko e ʻuhinga eni ʻoku faingataʻa e falala ʻOtua. Koeʻuhi he ʻoku fanauʻi kitautolu ko e kau angahala. Pea ko e ʻuhinga ia, fanauʻi kitautolu ʻo hangē ko ʻIvi mo ʻĀtama. He naʻe hā? Naʻa na taʻefalala, taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Manatuʻi e meʻa naʻe talaange ʻe he ngata, pehē ange ʻe he ngata ki he fefine, Sēnesi vahe 3, veesi 4 mo e 5. ʻE ʻikai ʻaupito te mo mate. Kae kehe, ʻoku meʻa ʻe he ʻOtua ko e ʻaho te mo kai ai, ʻe ʻā ai homo mata pea te mo hoko hangē ko e ʻOtua, homo ʻilo ʻa e lelei mo e kovi. ʻA ia, naʻa na taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e pehē ange ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho te mo kai ai, te mo mate. Pea na toe taʻetui ki he lelei ʻo e ʻOtua ʻi heʻene taʻofi kinaua. So, taimi lahi, talu ange e meʻa ko eni taʻofi ʻe he ʻOtua e fakasōtoma, taʻofi e malanga ʻa e kakai fefine, mo ʻenau hoko ko e kau taki ʻo e siasi. Tā ko ē ke tau tui tautolu ki ai. ʻO tau hanga ʻo hoko pē kitautolu ki heʻetau faʻē ko ʻIvi mo ʻĀtama, ʻetau tamai ia. Koeʻuhi ʻoku aka loloto ʻiate kitautolu ia ʻa e mātuʻaki taʻetui. Ko e meʻa ʻoku fekau ʻe he ʻOtua ʻe lelei ia kiate kitautolu. So, ko e aka, ko e faingataʻaʻanga eni ko ē ʻo e falala ki he ʻOtua he ʻū meʻa ko eni. Hā lelei mai pē kiate kitautolu, pehē ʻa e malanga ʻa e kakai fefine mo e kau fakasōtoma ʻoku tonu ke tau ʻofa ki ai. Hanga ʻe he tēvolo ʻo fuli he ʻū meʻa kovi ko ia. ʻŪ meʻa ko ē naʻe tonu ke tuku pē ia. ʻŪ meʻa ko ē ʻoku tuʻutuʻuni mai ʻe he ʻOtua ke ʻoua te tau fai. Hanga ʻe he tēvolo ʻo fuli pē ke tau sio tautolu ki ai ka kovi e ʻOtua ia. Ko e meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia e lelei ko ē ʻoku tau maʻu ʻe tautolu ʻi he meʻa ko eni. Pea ʻoku ou ki he niʻihi naʻa nau hanga ʻo fakataʻeʻaongaʻi e ʻaposetolo ko Paula. He ko Paula ʻoku ne tala mai ʻū meʻa ko eni. Mou meʻa ange ki he faʻahinga ʻafungi ʻoku tau maʻu. Tau pehē tautolu ʻoku tau poto ange tautolu ʻi he ʻOtua ko ē naʻa ne fakamānavaʻi e kau tangata ke nau hanga ʻo hiki tohi ʻene folofola. Ko e ʻuluaki meʻa ia. Faingataʻaʻanga ko ē ʻo e falala ki he ʻOtua, koeʻuhi ʻoku aka loloto ʻiate kitautolu. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e default mode. Mahalo mou tau maheni mo e computer. Ko e default mode ko ē ʻetau moʻui ʻatautolu fakaetangata. Default ʻiate kitautolu ia ʻa e mātuʻaki taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fakaofo ʻeku sio ki he kakai ʻoku taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku fakaofo ange e kakai ʻoku nau tui. Ka tala mai ʻe he ʻOtua, kovi fakasōtoma, ʻio, ʻoku kovi. Tala mai ʻe he ʻOtua ke ʻoua ʻe malanga, pe faifekau e kakai fefine, ʻio, ʻe tuku ia. Ko e faifekau, ko e meʻa ia ʻa e mātuʻa tangata, ko e fai akonaki, tala mai ʻe he ʻOtua ʻoku ʻikai ke u tuku e pule ki he tangata, ki he fefine, ʻe tuku ia. Sio? Koeʻuhi ʻoku tau tui kitautolu. Ko hono ʻuhinga ʻetau tui ʻatautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, he ko e fuʻu ivi ʻa e ʻOtua he ʻoku ne hanga ʻo liukava ʻaki ʻetau moʻui. Tala mai ʻe Sīsū, ko e ʻuhinga hoʻo tui, koeʻuhi he ko e sipi ko ia ʻaʻaku. Ko e ʻuhinga hoʻo taʻetui, he ʻoku ʻikai te ke kau koe ki he fanga sipi. Ko e ʻuhinga ʻoku ke taʻetui ai he folofola. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa. Ko hono ua, taimi lahi ʻoku tau koloa ʻaki ʻe tautolu ʻa e faʻahi mo e poupou. Tau faingataʻa ʻetau falala ki he ʻOtua koeʻuhi he ʻoku tau fiefia tautolu maʻu e faʻahi ko ē, pe poupou mai e houʻeiki, pe poupou mai, tau saiʻia tautolu ke poupou mai e fuʻu tokolahi he siasi, pe poupou mai, ʻa ia ko e meʻa ko eni ʻoku tali e fakasōtoma, he poupouʻi e māmani. Tau saiʻia ʻi he faʻahi mo e poupou. Ko e tangata ko ē ko Toeki. Mahalo mou meaʻi e talanoa ko ia naʻa ne hanga ko ē ʻe Tangata Tēvita kia ʻAhimeleki ʻo kole ki ai ke maʻu ha meʻa ke nau kai mo ʻene kau tangata mo ha heletā, hono tuli ia ko ē ʻe Saula. Pea fanongo ʻa Toeki ia ki ai pea ʻalu ʻo lipooti kia Saula. Pea hanga ʻe Saula ʻo tuʻutuʻuni ke hanga ʻe Toeki ʻo tāmateʻi e taulaʻeiki mo e kau taulaʻeiki ʻe toko 85, ē. Ka pehē leva ʻe Tēvita he Saame 52, naʻa ne faʻu e Saame ko ia ki heʻene fanongo ko ē ke hanga ʻe Toeki ʻo tāmateʻi e kau taulaʻeiki ko ē, ʻa ia naʻa nau fakahā ʻenau kau mo Tēvita, naʻa nau poupou ki he Mīsaia. ʻA ia ʻoku hangē pē ko ha kakai ʻoku nau tāmateʻi kitautolu ko eni ʻoku tau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko Toeki, ko e fakataipe ʻo Toeki, kakai ʻoku nau fakatangaʻi kitautolu ko ē ʻoku tau kau mo e Mīsaia, tau fakahā ʻetau kau mo e ʻEiki Mīsaia. Hanga leva ʻe Tēvita Saame 52 ʻo pehē, ʻAua, tā ko e toʻa ia naʻe ʻikai ke hūfanga ʻaki e ʻOtua, ka ne falala he lahi ʻene koloa, ʻo ne taʻemangoi ʻi he fai ʻene havala. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻa Tēvita ki he lahi ʻene koloa, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ki he quantity, ʻa ia ko e lahi hono lau fakafoʻi meʻa. Naʻe ʻuhinga ki he lahi ʻi he size, pe ko e fuʻu lahi. Manatuʻi ko e ʻuhinga ko Toeki naʻe kau ai mo Saula. Pea naʻe fakaʻamu ʻa Toeki ia, pehē ʻe sio ʻa Toeki ia ko Saula ko ia ʻoku pule he fonua, Saula ʻoku ne maʻu e kau tau, ko Tēvita ia ko e kiʻi motuʻa taʻeʻiloa, pea ʻe hanga ʻe Saula mo ʻene kau tau ʻo fakapoongi ʻa Tēvita. Pea fakahā ʻe ia, fakaʻamu ʻe holi ia ke ne koloa ʻaki ʻe ia e faʻahi mo e poupou ko ē ʻa Saula. Meʻa tatau pē ʻoku fai he kau faifekau he ʻaho ni. Holi ke maʻu e poupou ʻa e siasi. Holi ke maʻu e poupou ʻa māmani ke tali fakasōtoma. Holi ke maʻu e ngaahi tukufakaholo ko eni ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻe nautolu e ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e meʻa foʻou ia, ko e tukufakaholo fakatoeki ʻa e kakai ko ē ʻoku nau tuʻu fakapoongi e kakai ʻa e ʻEiki, ko ʻetau kau tautolu. Tau fakahā ʻe tautolu ʻetau kau mo e ʻEiki Mīsaia ʻo hangē ko hono fakahā ʻe ʻAhimeleki mo siʻi kau taulaʻeiki ko ē naʻe fakapoongi ʻe Toeki ʻenau poupou kia Tēvita ko honau Mīsaia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ʻilo e ʻū meʻa ko eni. Faingataʻaʻanga ia ʻo ʻetau tui ki hotau ʻOtua. ʻUluaki, he fanauʻi pē tautolu mo e taʻetui ʻiate kitautolu. Ko hono ua, ʻoku tau saiʻia tautolu ke maʻu e faʻahi mo e poupou ʻa e tokolahi, mo e kau maʻu mafai, mo e kakai ko ē ʻoku tau sio ki ai ko e kakai ʻoku lau ko e kakai toʻa ia ʻo māmani. Faingataʻa kiate kitautolu ke tau tuʻu tautolu mo hotau ʻEiki he fakatangaʻi kitautolu, fihenekina kitautolu, pea tāmateʻi kitautolu. Ko hono faingataʻa ia e falala ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ni. ʻEiki, tokoni mai. Tokoni mai kiate kimautolu. Ke ʻoua te mau manavahē mautolu ki he haʻa toeki ʻi he māmani ko eni. Mau tuʻu maʻu pē ʻi hoʻo folofola. ʻIa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.